Kan dihlak hrawmṭi ding Cathiang kaa thimmi hi Peter cakuat pahnihnak dal thum caang hra caang kua kha si lai. Cun kan zoh chih dingah Rom dal hnih caang li zongah khan amah he ai pehmi kha a um i ka rak rel lai. Peter cakuat pahnihnak dal thum caang kuanak. Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko tiin mi a cheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah cung i lungsaunak a ngeih ca tu ah hin a si deuh. Zeitintiah pakhat tlau hmanh hi a duh lo i mi vialte hi sual ngaihchihnak ngei hna seh ti tu hi a duhmi a si. A bawmtu dingah Jeim dal li caang riatnak. Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Chuahpiak cangmi a bia tharin Bawipa nih thawng in chuahpiak ko seh. Dawtnak. Dawh tein hlaremh a kan sakpiaktu kan mino nan cungah kan i lawm tuk. Nihin zing a sunglawi tukmi thlathar LBC hruaitu ṭuanhawi hna le nulepa hna nih Hakha ka um lio in phone nan rak ka chawnh i zeitik dah Rengkun na phak lai tiah lunglawm tein thlacamnak he nan rak ka donmi cung zongah tampi kaa lawm ti kha chim ka duh i a luan ciami April nili ah khan inn chat kan i pe i tu hi thlakhat tluk te rian kan ṭuannak si. CBC HRC timi Chin Baptist Convention Humanitarian Response Committee workshop ah ramdang hna he biaruah dingin kan ra i zarhkhat chung kan i tong hna. Pathian lamhruainak thawngin hmailei ah tluang tein a kal khawh nakhnga ding zong thla kan campiak ulaw ti kha sawm ta kan duh hna i CBC hi zeidah a si tiah nan ruah men hnga i nanmah dihlak kha CBC nan si. Chinmi dihlak CBC kan si. 1940 kum riat in Falam Baptist Association, Tidim Baptist Association le Hakha Baptist Association nih rak dirhmi kha nihin ahcun Association 32 kan si cang i cu chungah Tidim kan unau hna zong TBC Tidim Baptist Association cun SRBA Season Region Baptist Association hi an i tel i nihin tiang Pathian rianṭuanmi hi 1687 kan si. Minung in kan zapi hi ting hnih le thong hlei nga tluk kan si. Khrihfabu 1001 a um ti zong kha theihtlei ah khi van chim ta ka duhmi si. Inn dawng hin thong 44 le 587 kan um. Cucu Pathian nih lam a kan hruai i 1950 le kum thum in General Secretary rak thim a si i Reverend S.T. Hau Ko rak thim hmasa bik si. Nihin keimah tiang ah hin a voi hleiruknak CBC General Secretary kan si ti zong kha theihter ka van in duh hna i a tawi fiannak tein Bawipa zanriah hman zing a si caah khan minute pakul in 25 tluk a sau bik ah kei hi thawngṭha ka chim si tawn tawi fiang tling tein chim khawh tu kan i zuam lai. Nu le pa lunglawm tein ramchung ramleng kan i tonnak si kan chiat kan ṭhat a kan fimtawltu Khrihfabu nan si. Nan cungah hin kan i lawm tuk. Kan nu le kan pa hna zong nihin tiang harnak kan tuar cu chungah a kan dirkamh pengtu LBC Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Tlangtar ah chim ka duhmi cu aa hnawh lomi Pathian naih usih law ti hi tawi tein chim ka duhmi si. Peter cakuat cu Peter nih a ṭialmi a si ti kha kan hngalh i Peter cu Jesuh Khrih a hlawtu zong a rak si bal natein a thawh ṭhan hnu ahcun lingtelet in vailam ah ka that u law tiah a titu pa tiang a sinak cu kan rak theihmi a rak si. I Rom cakuat zong hi Paul nih a ṭialmi si. Rom dal hnih caang li chung kha a biafang ai khat. Cucu Paul le Peter nih hin khamhnak co dih hna sehlaw ti hi a kan duh piakmi an si ti kha ka hin kan dihlak te van theihter ding zong kan duh hna i Jesuh Khrih khamhnak a sertu le petu a si i lungsau tein a sin kir ding a duh pengtu a sinak te kha hi Baibal ah hin fiang tein kan hmuhmi a rak si. A sin kan phak tikah hin minung sinak in Khrih dawtnak kan co tikah rum colh, fim colh, thiam colh, mi nih bochan colh hi kan rak duh tawn. Cucu Pathian tinhmi lam a rak si lo. Duhsah tein mi a cawisangtu a rak si ti kha nihin zing ah hin chim ka duh i phundang cun minung lei in kan i hnawh tuk. Cucu Pathian sertu ruahning a si lo. Duhsah tein mi a cawisang. Cucaah Laimi chungah mirum kan neihmi hna zong hi Pathian hi an i pehtlaihnak ah fek tein kar an rak hlang ti khi chim ka duh i culawng si lo thlarau lei in nu le pa hna zong hi Pathian he fek tein an i pehtlaihnak kha Pathian nih cucu a rak theihpi hna ti khi chim ka duhmi a rak si. Minung lei in kan i hnawhnak hi a tam ngaingai mu. 2011 ah khan Korea ah sianginn kai ah ka rak i thawh i ka hawipa chat ah hin thawngṭha ka rak chim. I anih Khrihfabu chat kha thlanglei Laitlang an um, chaklei Laitlang an um, Kawl holh zong an thei dih lo, Lai holh zong an thei dih lo. Lai holh in chim ko law, Kawl holh in kan fapa nih an lehpiak lai ti cu thawngṭha ka rak chim i Zakia kong kha ka rak chim. Zakia cu Jesuh Khrih ton a duh caah saikumur ka kung ah kai in ton ding in ai tim ti kha ka chim i a van leh ciammam i aw Jesuh Khrih ton ding in saikumur kung ah a kai i a auh i a ṭum i a inn ah a tlunter i mi ka hlenmi hna vialte chungin a let li in ka cham ṭhan hna lai tiah a van ka leh piak ko cu te. Pulpit cungah cun ziah cu tiang cun na leh ka ti. Zakia kong cu ka thei sawn ding si ti ko cu. Ka lau dih cang, ka chim duhmi kha si ti lo. I cucu minung kan sinak in maw ka chimmi tiang te kha let seh law a zami khi si ko cu. Ka chim lengpi a chim tikah khan cun khi pulpit cungah khan kanmah pahnih cu ai si deng ding khin kan um i ṭha ni lai lo ka ti mu. Cucu minung cu kan si i Pathian cu aa hnawh lo caah kanmah lei in kan i palh sual tawn ti kha nihin ah hin langhter ka duhmi si. Minung lei cun zei ruangah dah kan inn thlang i zu a ding pengmi ai si ai vel pengmi hna hi Pathian nih a zoh sawh ko hna hnga ti hi kan ruat tawn cu mu. Cucu Pathian plan le a kal ning a rak si lo ti kha chim ka duhmi a rak si. Jesuh cu sual i ngaichih hna seh, ka hmai kawl hna seh ti kha a kan hngak pengtu Pathian a si i pakhat te tlau lai hmanh hi a kan siang lotu Pathian a rak si. Cu Pathian kan ngeih cu dakaw mi van ṭha tuk kan si ka ti zungzal mi nihin zong ah hin mu. Phungchimtu dal sarih cang 15 binak kha rel law pakhat cu a ding ko nain a thi i pakhat cu a ṭhalo ko nain a chan a tawi ti cu. Khamhnak a co cang caah Mirang Baibal nih cun tuante a kal zong kha Pathian tinhmi a si ko ti kha si mu. Zia a chia tuk deuhmi nak i khamhnak co lomi an rak tam deuh an ti mu. Cucu a ṭhat lo tikah cun khamhnak co lo ding kha a theih tikah a chan a sauter ti kha kan hmuh i mu. Nihin zing zongah hika a rami dawtmi u le nau hawikom dawt vialte hna Pathian nih a kan nunter rih lio te ah hin khamhnak tlamtling te hi Pathian nih coter hi a kan duh i dawtnak tlamtling he kar hlan a kan duh i cucu philh lo ding kha a rak si. Ka pa hi cozah rianṭuan a si i Kayapi ne Bawlkhe Khayaing ah a rak um i cuticun Magway Khayaing hmun ai ṭhial i Magway ah hin ṭeketu hna hi ka kai i kan van a chia kum hnihnak kan phak ah sianginn an khar i suili ah khin blanket ka rak lak i India ram ah khin zeitu awk theih lo ah ka rak kal i Cu ahcun Aizawl in Thingsai kan kir lei ah khin bus cungah hodah thlacam lai ti an ti. Mizo evangelist si i hawi a tluk deuh lo an ti mu. Thla a cam i nihin tiang ka philh lomi cu Bawipa a kan daw biktu Pathian kan mawṭaw hi tluang tein kalter law a ti. Ai leh sual ahcun piangtharmi vialte kan thihter ko law a piangthar lomi paoh hi thihter hna hlah ti cu. Ruat hmanh u mu, thlarau siaherhnak an hei neih khawh ning. Kannih nih cun kan hei cam ko le sarem ngai in ho hlei kha va thi va nung sih ti kha kan cam lo cu. Nihin tiang hi ka khuasik saisem a chuak. Ka ruah ṭhan ah hin mu. Ka peh duhmi cu zumhnak kan pa Abraham zong a hngak kho ve lo. Pathian nih ar, van arfi zat tefa kan pek lai a ti ko na tein an nupa an i zoh tikah an i zum lo. An sin um Sarah kan ti lai cu khi Hagar tu kha mu a nupi Sarah he Hagar tu kha nupi i tuah dingah an lungting. Hagar sin cun Pathian nih Ishmael a pek hna Pathian tinhmi a si ṭhiamṭhiam lo mah kha mu. A caan te ah Pathian nih anmah a tinh hna bantuk tein fapa Isaac a pek ṭhan ko hna ti kha cu fiang tein kan hmuhmi a rak si. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna nih hin ah hin Jeim dal li cang hra kha va rel hmanh law Bawipa hmaiah teidor tein um u law amah nih an hlorh te hna lai ti. Bawipa he tu hin naih tein um ko hna usih law ai hnawh lomi Pathian nih hin vawlei thluachuah van thluachuah tiang zong a kan pek te ko lai ti hi Pathian bia si cu. Cu lawng si lo, Peter cakuat pakhatnak dal nga cang ruk kha rel law, a ṭhawngmi Pathian kut toi ah teidor tein khua sa u law, amah nih a caan a rem tikah an hlorh te hna lai. Minung cawisan cu ṭih a nung ngaingai cu. Pathian nih a kan cawisan cang hnu ahcun minung nih thlak len zongah thlak khawh a rak si ti lo. Nihin ah hin CBC zongah convention practice an ti i Association 32 chung i General Secretary a rak ṭuan balmi deuh lawng hi ziasa hin an kai cu. Kei cu HBA ah Associate General Secretary lawng a ṭuanmi ka si natein Pathian nih a caan a za ti te si ko lai. Keimah fimnak um lo, thiamnak um lo. Cucu Bawipa dawtnak thawng bak a si ti kha nihin ah hin nan hmai ah chim ka duh i ka dawtmi ka u le ka nau hna nihin ah hin Rengkun ah kan um Pathian he i pehtlaihnak zongah caan a har caan um men lai. Bawipa khamhnak le a dawtnak a vel chung tu ah hin lunglawm tein fiang tein kar hlang ko hna sih law ti hi ka duh. Kan mino pawl ka chimh tawn hna. Nu le pa nan sin zong ah chim ṭhan ka duh ko. Kan chuahka tein nu le pa nih hnuk an kan dinh. Nu le pa nih ka ti tikah nu nih an kan dinh mu. Pa nih cun hnuk cu kan nei lo i ti. Mama an kan pek, rawl an kan khaih. Kan ṭhan khi zan ah maw kan ṭhan chun ah i ruat hmanh nai thei lai lo cu. Duhsa tein kan ṭhang i tukum 50 leng ka phan i 51 hi tia hi ka si ko. Zeidah ka chim duh? Thlarau lei zong ah hin biakinn te kan rak phak tikah kan pastor te nih thlan kan campiak, thawngṭha kan chim, hla an remh kan ngai, ka ṭhang ti nai thei lai lo natin na rak ṭhang cu mah kha a rak biapi tukmi a rak si. Makui tek dukai lio hin ka hawipa Sute Aung timi mimbu a si i Musalin a si. Zarh khat chungah cawn ning an ni paoh hi practical kan tuah. BSc kan si tikah mu. Cucu Musalin kan phung ahcun a ti. Zarh thum chung hi pehtlai in biakinn ka phak lo ahcun Musalin kai ti kho ti lo ee a ka ti. Hei ruat hmanh. A nungmi Pathian a biami nang le kei nih kum khat kan i pumh lo zong dawh Khrihfa si ti cu kan i lunghmuih ngai rih caw. Cucu a si awk a si hnga maw ti hi nihin zing ah hin chim ka duhmi a rak si. Cucaah cun ka bia ka peh si ahcun khamhnak hi Pathian tuahmi a si caah i hnawh lo tein ṭuan ko hna usih. Kan Khrihfa upa zong nan rian te nubu zong mino zong Church school siasiamah te mission lei kan rian te kha zuam ko hna usih. Aw a ṭha solfa a thiammi kan nu le kan pa le kan sia Billy te mu kan hruai ko lunglawm tein nan ti khawhmi te khan cucu Pathian kan rak naih kha a rak si ko, a rak i lawmhmi kha a rak si ko. Thluachuah pek ding le mi khamh dingah aa hnawh lo a ruang cu a pennak chungah lut dih hna seh tiah a kan duhtu Bawipa a si. Nihin ah hin cu a pennak chung te ah a ummi hna nih cun zarhpini pumh caan ah pumh tlolh an duh bal lo. Bawipa he pehtlaih loin nun an hmang bal lo. Pathian nih hin kan herhmi vialte a rak theih dih cu. Ruat hmanh u nu le pa hna maw. Nihin ah hi ka phone hi Indianapolis Apple company ah an ka cawkpiakmi a si i hi a thilri hi vancung ah lakmi a si lo cu. A luan ciami kum thong hnih ah khan Pathian nih minung nih an herh te lai ti a rak theih dawh kan serpiak ciami dawh a si cu. A ra laimi hi hnu kum thong hnih zongah kan herh dingmi khi a rak um cang ko. Cucu kannih nih kan hmu rih lo caah a si ko. Pathian nih IT mifim hna hmang in a kan pek te ṭhan ko lai. Cucaah cun kannih rian cu aa hnawh lomi Pathian amah he umṭi zungzal kha a rak si. Cu a kan pekmi thluachuah cung tu ah i lawmh i zingka thawhka zong in mino pawl zeidah nan banh hmasa bik? Pathian ka lawm na ti hmasat maw? Na phone dah na banh i ho nih dah ka Facebook like a ka tuah hnga ti bantuk dah na zoh hmasa bik maw? Ruah caan a cu cu nihin ah hin ti. Cucu a pakhatnak siseh law a pahnihnak ahcun Jeim dal li cang riat ka relmi kha Pathian cu naih u law an naih ve hna lai ti kha si. Naihmi cu ṭhatnak le chiatnak naih a um. Cucu ṭhatnak in a naihtu kan si ding a biapi tuk. Mathai dal nga cang thum chungah thlarau ah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak nanmah ta si ti cu. A chambaumi nang le kei nih cun a tlingmi pa cu kan naih hrimhrim dawh a hau cu. Cu a tlingmi pa na naih ṭung lo ahcun na hrangah vawlei hi hell ram si a fawi te cu. US ummi hna zong kan va tlawn hna tikah an rian a hei har ning mu atu nan rak tlung in nan theih ko lai cu. First sip, second sip, third sip hna cu zan ṭim bak ah an ṭuan mu. A nuam tuk lai tiah khin ruat duh hlah u. Pathian he na umnak hmun paoh hi vanram a si ko ti hi chim ka duhmi si. Baibal kan rel hna, thla kan cam hna kha a rak si. Baibal lei ah bochanmi Raskat timi nih hin thlacam maw biapi deuh Baibal rel tiah nan ka hal lengmang mi hi kan hal chin hna lai ti cu. Thawchuah maw biapi deuh thawdawp cucu ka let ta u ti cu. Nihin ah hin zeidah a biapi deuh cucu fiang tein na hngalh si ahcun nikhat ah Baibal rel ta loin Pathian he i hawikom ta loin um ngam hrimhrim lai lo ti zong kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun Mathai 26 48 khan 50 rel hmanh law Judah Iskariot nih cun ka hnamhmi cu tlaih nan duhmi a si lai a ti. A naih ve ko natein anih nih cun a hnamh ve ko nain dawtnak si loin huatnak in a naih ti kha chim ka duhmi si. Nihin ah hin Pathian kan naih ve ko natein huatnak in na naih ahcun nan i tong kho hrimhrim lai lo. Cucu ka chim tawn Reverend Ni Dum a si rua tiah ka ruah i lungtak lo vel hle dawtnak timi mu lapsawng pi cu ziah chim hnga nan ti hnga. Vel hle in na dawt ahcun lungtak in an dawtu pa Pathian na sinah a ummi kha na tong kho lai lo. Lungtak tein na dawt ve lawng ah na ton khawh lai. Cucu a phi cu a rak si. Cucun siangpahrang pahnihnak dal nga cangkhat in 27 kha rel law profet Gehazi le a hawipa profet Elijah le a hawipa Gehazi kong nan hmuh lai. Profet Elijah pawng a um chung paoh cu Pathian thil ti khawhnak a hmuh dih na tein Gehazi nih ai thimmi cu tangka ai thim. Naaman ralbawipa pawngah a va phan cang. Gehazi nih a nunnak dihlak in Pathian ṭhatnak a hmuh peng ko natein thim ai palh sual. Pathian mit cu Gehazi cungah ai chok ko natein rumnak le lianhnak kha a rak i thim ve tikah Elisa nih a timi cu Pathian duh lomi na tuah caah thinghmui nih an tlunh hnawh lai ee tiah a ti mu. Pathian minung si ko zongah kan neihmi kan i palh sual ahcun vanchiatnak nih hin a kan tlunh tawn i kan neihmi i palh lo hi a biapi tuk hringhran i ti kha chim ka duhmi si. Kan pa tleicia Reverend Dr. John Cuai Sang nih a rak chim ka philh kho lomi cu Israel mi hna thisa ram car ah rul nih a cuk hna lio ah khan ti rul lem kha an tar i a zohmi paoh an dam i pakhat pa cu zoh a duh lo tikah a nupi nih zoh ko law a ti a duh lo i a lu kha a mer piak i cuti bu cun a dam ciammam i tu nihin tiang a hngawng cei a kan ti mu phil kho bak lo cun cu mu hngawng cei bu hna va dam cu ti bak hin a va um peng lai ti kha sinnak cu mu mu Cucaah cun Matthai 17 pakhat in pahra zong kha rel law Peter le Jeim le John hi Jesuh nih a dawt khunnak hna cu a kalpi hna i dawkaw Hermon tlang cung vancung sunparnak a langhnak ah khan a kaipi hna i vancung pennak kong kha a hmuhsak hna cu hohmanh chim hna hlah u a ti cu. Zultu 12 lakah hi pathum hi zeiruang dah dawt khun hna hnga? Amah Jesuh Khrih pawng te ah naih te an um caah si ko hnga lo maw ti kha van chim ka duhmi si i nu le pa u le nau hna Jesuh Khrih hi Jonah zong lam a pial ko a kir ṭhan ngaithiamtu si Matthai zong ngunkhuai khawl si Peter zong a pial ko Samson te hna a pialmi hi tampi an um sihmanhsehlaw ngaithiamtu Pathian nih cun zeitik paoh dawh nang le kei ca innka a kan onh peng cu cucu philh lo ding a rak si. Cucaah cun nihin ni ah hin a. tlangkawm in ka chim ahcun Jesuh Khrih Pathian hi mi khamh ding le thluachuah pek ding ah hin aa hnawh lo. Ka fale dihlak hi keimah sinah phan hna seh ti a kan duh tuktu Pathian dawh a si cu. Cucaah cun kan zumhnak kan doctrine ai khat lem lomi nih an va chimmi hna khi cu va ngai tuk lem hlah u law ti khi ka duh ka duh ko cu. Zeicaah hi tluk in Pathian a ṭhami an nunnak chungah a tepmi nulepa tampi nan um, kan fale tampi nan um. Cu chung tu ahcun kan ti khawhnak zawn lam in aa hnawh lomi Pathian hi fuh ko hna usih. Chawpeknak in fuh ko hna usih. Thlacamnak in fuh ko hna usih. Baibal relnak in fuh ko hna usih. Pumhnak in fuh ko hna usih. Cuti i a fuhmi hna, a neihmi hna paoh cu Pathian khamhnak he zungzal hi vawlei in vancung pennak an thawk i nuam tein nun kar an hlang. Cucaah tuzing caan ah aa hnawh lomi Pathian hi rak naih ve ko. Khoika na um zongah Laimi Khrihfa zumtu na si ahcun rak naih ve ko, rak daw ve ko. Na hmailei ca vialte a thei dihtu Bawipa a si ko. Cu Pathian he na umṭi ahcun vawlei hin na ca hrangah vanram na thawk si cang. Kan dihlak ca Bawipa nih thluak in chuahpiak ko seh.